Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah SWT atas segala nikmat yang Allah SWT telah berikan kepada kita. Hari ini kita akan membahas tentang satu buah hadis tentang kepentingan solat. Dengan kita mendengar hadis dan membahas hadis ini, maka akan menambah semangat kita, kecintaan kita, ketaatan kita kepada Allah SWT. Kepentingan solat fardu dibandingkan solat sunnah. Dari Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sesungguhnya ia ditanya tentang seseorang yang berpuasa di siang hari, berdiri solat di malam hari, tetapi ia tidak menghadiri solat berjamaah dan tidak menyertai solat Jumat. Maka Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menjawab, ia berada di neraka. Hadis riwayat Tirmizi dari kitab At-Targhib. Seorang muslim yang disiksa di neraka suatu ketika akan dikeluarkan juga dari neraka, tetapi tidak diketahui berapa lama ia akan berada di neraka. Sebagian sufi yang jahil hanya mementingkan zikir dan solat sunnah tanpa mempedulikan solat berjamaah dan menyangka dirinya orang yang solih. Padahal kesempurnaan kesolihan adalah dengan mengikuti baginda Rasulullah SAW. Sebuah hadis menyebutkan bahawa ada 3 orang yang dilaknat Allah SWT, yaitu imam yang dibenci makmumnya dengan alasan yang masuk akal, wanita yang suaminya tidak rida kepadanya, dan orang yang mendengar azan namun tidak pergi solat berjamaah. Ibnu Mardawai rahmatullahi telah meriwayatkan dari Ka'ab al-Hibr rahmatullahi, ia berkata, demi zat yang telah menurunkan Taurat kepada Nabi Musa AS, Injil kepada Nabi Isa AS, Zabur kepada Nabi Daud AS, dan Al-Quran kepada baginda Muhammad SAW. Ayat-ayat berikut ini diturunkan mengenai nasib buruk pada hari kiamat yang akan menimpa orang-orang yang tidak solat berjamaah di tempat azan dikumandangkan. Arti ayatnya adalah pada hari ketika betis disingkapkan dan mereka dipanggil untuk sujud, tetapi mereka tidak mampu sujud. Pandangan mereka tunduk ke bawah kerana malu, mereka diselubungi kehinaan, dan sungguh semasa di dunia mereka diseru untuk sujud, sedangkan mereka ketika itu dalam keadaan sehat walafiat, tetapi mereka enggan bersujud. Quran Surah Al-Qalam ayat 42 sampai 43. Hadis riwayat Baihaqi dari kitab Durrul Mansur. Makna hari betis disingkapkan adalah tajallinya Allah, yaitu Allah SWT menampakkan keagungannya di padang mahsyar sehingga seluruh kaum muslimin akan bersujud melihatnya. Tetapi sebagian mereka ada yang punggungnya mengeras sehingga tidak dapat bersujud. Siapakah mereka? Ahli tafsir berbeza penafsiran mengenai hal ini. Penafsiran pertama, Ka'ab al-Hibr rahmatullahi, Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dan yang lain menafsirkan bahawa mereka adalah orang yang diseru untuk salat berjamaah tetapi tidak memenuhinya. Penafsiran kedua tertulis dalam kitab Bukhari. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar baginda Rasulullah SAW bersabda, mereka adalah orang yang ketika di dunia solat dengan ria dan ingin dilihat oleh orang lain. Penafsiran ketiga menyatakan mereka adalah orang-orang kafir yang ketika di dunia benar-benar tidak pernah solat. Penafsiran keempat menyatakan bahawa mereka adalah kaum munafik. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha mengetahui dan maha sempurna ilmunya. Sesuai sumpah Syekh Ka'ab al-Hibr rahmatullahi atas nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, diperkuat oleh penafsiran Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sebagai imam para mufassir, menjelaskan betapa dahsyatnya huru-hara pada mahsyar sehingga seluruh kaum muslimin sibuk bersujud, tetapi orang-orang yang tidak solat berjamaah dengan penuh hina tidak dapat bersujud. Selain itu masih banyak lagi ancaman bagi orang yang meninggalkan solat berjamaah. Sebenarnya satu ancaman pun tidak diperlukan oleh seorang muslim,
Baginya perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya adalah segala-galanya. Tetapi bagi mereka yang tidak menaati Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, 1000 ancaman pun tidak ada gunanya. Kelak tatkala waktu pembalasan tiba, barulah mereka menyesal, namun penyesalan itu sia-sia. Alhamdulillah, itu satu buah hadis tentang pentingnya solat berjamaah. Semoga dengan membahas satu buah hadis ini, mendengar kisah hadis ini, menambah semangat kita, kecintaan kita, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup doa dengan membaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.